Aijja 4 tarík januwari, 2017 buidbaror hóbor. Miru Azmi, assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Arkan Press Network Newsottu hóboror tafsil. Mongdur uttore Tomburu Lawir townor 3 lombor rekuwar ekzon Rohingyaye hé farar thowangkolle miliyaré pawar loi Rohingya ókkolore beca beci perecan gorér. Busdor elaka Bagguna farar Alle rekuwar tinzon hókumotor jasus tabbeye Rohingya masum ókkolore beca beci perecan gorér. Mongdur uttore Tomburu Laiyar mazé ehón Rohingya ókkolor luçor malor goru sólor besakina beci tezor sáñte soler. Mongdur uttore Sommoinna farar nizor farar zominorottu goru áñçai de yíanolla ekzon Rohingyattu thiañ gunari loiye. Mongdur uttore Zimmong Halir mazor farar Rohingya ókkolor gór báinge de ítara beci dukkót asé. Arkan Press Network Newsottu hóboror húlasa. Mongdur uttore Tomburu Lawi Mru ziyán foir fara asé, hé farar thowangke Cáh Alom, bafor nam Halason. Íbaye ehón ar uggúa íbar sáñti Hamid, zibá Mongduttu giyé. Ítara dunúzone ehón Boli Bazarottu ar Mongduttu mal ókkol bazaror mazé niza, ziín Tomburur bazaror mazé. Ar mal zetará ítarattú nokine taráre ehón endila gorí dómki der ar zulúm gorér, ziyán mal hítarattú hámaha luwa foribóu. Ze ziyántu hósta fa héndila loi nofarér, siríf ítara mal lizaiyaré zedún monga diyaré beser héndila monga ódode kina forer. Zodi no, ítarattú nokine de óile hítararé fulic zibá niki cótiya loi miliyaré Rohingya ókkolore beca beci zulúm gorér. Honikka zodi hítarattú mal nólo de óile ar zonottú kinne de hóbor faile dóriyaré fulicor áta gunari luwa far. Fúañti fúañti arekkán beci dhoóñr zulúm gorér ziyán ehón Rohingya ókkol besahárat foijjé de boktór mazé Tomburur mazé zaiyaré fana loi de óile, hoi faijjé de óile, ze tará raikké hítararé dhoóñr dhoóñr hotá hoi hoi dhoóñr dhoóñr elzam ókkol di diyaré endila gunari lor ar dómki der. Yián farattú beci perecanor sáñte zanaiyé. Busdor elaka Bagguna hóde hé farar Alle rekuwar tinzon Rohingya, ziín Rohingya ókkolore ehón niyác faito nozer. Dhoóñr dhoóñr elzam ókkol di, ze elzam hókumote fúnile ekkuare nizor nosól foijjonto hótom gorí féle de, hé tottór elzam ókkol di diyaré lagai di ehón Rohingya ókkolore dorbodor gorí féler. Ar táito mone hoódde óile zendila thiañ mage héndila thiañ diya forer. Ziín tinzon Rohingyaye gorédde yián farattú beca beci perecanor sáñte zanaiyé. Héttu ezzonor nam óilde Soiyed Husen, bafor nam Abdur Rahim, Miya Husen, bafor nam Ali Ahmod, Rofiul Kader, bafor nam Khairullah, zibáre Gurafutiya hoó. Hítara tinizone ehón hé farar háñtzon Rohingyar saráng tuli diyé, zeçé ehón hítara farar mazé táadde óile ekzonottú 10 lak thiañ diya foribóu. Zodi nodedde óile farar mazé tái nofaribóu. Ar taráre ze elzamgán diyé yiánor namor mazé beca beci Rohingya ókkol hókumote fúrai félaiyé, mari félaiyé. Ehón farar mazé dhoóñr musibot aníbou buliyaré farar maincé beca beci dhorar. Ze hotá ókkol hítara hókumotoré lagai der, hoór iín fara híinor mazé eriyaré guñça elakar mazé foijjonto nái de híyan farar maincé zanaiyé. Yiánolla buliyaré tamám farat asé de Rohingya ókkol ehón gúm uijjón háram ói giyé buliyaré farattú zanaiyé. Ar hás gorí zetará ehón héndilla dhoóñr dhoóñr hotá ókkol hókumotoré hoór, iín ehón farar mazé arekbar hás gorí Mongdu Busidongor mazé oin zalibar mone taráttu hoór buliyaré maincé antas gorér. Mongdur uttore Tomburu Laiyar mazé ehón Rohingya ókkolor mal doulot ziín Natla Moge ar militari ókkole, Negasom fulic ókkole lut goríyaré logil goi híinor besakina Tomburu Laiyar mazé soledde yián farattú zanaiyé. Ar Tomburu Laiya ziyán Tomburu fara asé yiánor mazé ehón 10 zon foijjonto sódor neli giyé goi, ziín foitté ekdin 50 óre goru besakina goré, ziín Boli Bazarottú niza, ar Natla Mog ókkole Boli Bazar nizaiyaré foóñsai de híyantu Tomburu nizai. Kessú maincé héttu farattú aiyaré gorér, ar kessú maincóre nizai nizai ettú dergói, zeçé 10 zon foijjonto Tomburu Laiyar mazé goru sódor niyoillé. Héçe bútore uggúa beci dhoóñr sódor ar ham yián zuittaiyé de, híbar nam óilde Nola Cómcu, Ocoromu zimmadar Thawangken zibá asé híbar uggúar sáñti. Zendilla uggúa goru besakina óiye de óile 1000 Bangla thiañ íte lo. Ar ehón farar maincé bicí dhoradde, endilla mamela iín ónor mazé añárar uore foijjonto dhoóñr goze faibóu, ze goru sólgin aner iín beggúlun añárar hodún báiyaindór, ar añárartú iín taráttu zendila lut goijjé, héndila añáráttu yó lut goittí der noóibo. Zodi aré itará endila gorédde óile gozob añárar uore aibó hoói farar maincé bicí dhorar. Ar goru besa kina iínor thiañ loiyaré ehón manúic ókkol endila oinno mikká zaibar ekkán rasta yó gorí der bóliyaré yiáno ekkán planor bútore dhoóñr hókumotor iín hítarar áta gorá dé hoói farar maincé zanaiyé. Giyói de hailla Mongdur uttore Sommoinna farar Óicoromu zibá asé híbayé uggúa manúic hé farar ottú goru loiyaré zadde héçe zibá Moniz zagar Matason fottí uggúa goruttú 5,000 thiañ dóre 40,000 thiañ híbattú gunári loiyé, zodi nodedde óile añár zominor ottú tui kiyólla goru áñçaiyos héen hoói híbaré domki diyé. Yá baade Óicoromu Cobbire ehón farar mazé kessú manúic ókkol híbar hóbor tuille ar héndila hókumot loi domki ókkol der. Ehón manúic inor halot bicí hóraf, zetará farar mazé luuma tái nofarer, mura mura ógiyé goi. Ehónor woktór mazé endila gorí halot gorér ziyán guñça fara híyan sirif Óicoromu Cobbiror, híya baade honó maincór honó héçe dohól nái, honó hók nái, héndila goríyaré hókumot gorér bóliyaré farattú zanaiyé. Mongdur uttore Zimong Hali Mazor fara hoóde fara yíanor mazé ehón bicí tezor sáñte Ruáingar gór ókkol báñgi besáhara gorédde éçe bútore fara híanottú yó bicí gór báñgi felaiyé, ziín manúic ókkol ehón bicí dorbodor ógiyoi goi. Ar ze maincór gór báinge manúic ín bicí norom, bicí masum ókkol, zetará ehón sirif hañdahañdi gorér ar ítara honókkan sáhara nofadde yíanolla bóliyaré tamám duniyait asé dé Ruáinga ókkolóre zanaiyé. Héttu kessú maincór nam, ek nomborot Hanif, Dil Muhammod, Cam Miya Sultan, Nur Alom, baf morhum, Sobura Hatu, Nozir Ahmod, Nur Hatu, Molobi Muhammod, ehón itarar halot bicí hóraf de yían farattú zanaiyé. Aziyar hóbor eddúr, mumikká aró niyane hóbor loi aiccúm. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.